Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana, tipyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin kagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Joseph at tubo ti Ilocos Sur, nga iti agdama ket adda ijay Dubai. Ngam sakbay na, intay man pa'y ipatangatang dagitoy akablaaw. Makablaawan amin at taga-Paayas, Burgos, Ilocos Norte. Kanikayong ko ani Jaime ijay San Ildefonso, Ilocos Sur from Mayang ti Saudi Arabia. Shout out kada Evelyn Vlog Riders, Nida Nieveras, Belinda Ramos, Ferdinand Marcos, Corazon Balaan, Catherine Baltasar, Kandayan K. Rolyoda. Makablaawan ni Vice Cap iti Kabaruan San Juan La Union ni Kagawad Renante Cabanero from Roger Rolyoda. Shout out kada Julie, Jasmine Rivera, Susan Ronquillo, Arceli Dominguez ken Loida Navarro. Makablaawan ni bebe ko John Glesil, dagiti workmates ko ada Pogi, Palaboy ken Rio, d'Italian Horn Fish Depot from John Doe. Kakabsat kan kabagyak iti San Fabian Pangasinan nang runa ti Pasara ken Molina family ti Barangay Bulasi San Fabian, Ancheta Apigo ken Emokling family ti Bulawen San Fabian, ken Sapitula ken Kalonge family dito'y Barangay Gumot San Fabian Pangasinan, from Teresita Pascua Kalonge ti Barangay Gumot San Fabian Pangasinan. Shout out kada
Requil Sacris, Macielo Padilla, Gemma Frutas, Melanie Rumbawa, Homer Alamo, kan Josephine Jose. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Joseph. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin nga awan labas. Sapay kumamanang tasi kakaradkad kayo adanunan to'y surat ko. Karamanakmat iti gasot-gasot a subscriber ti YouTube channel yo. Katyak ilibak at talagamat a maliwliwaak a dumdumngag kadagiti padas a maipatpatangatang. Nakarkaro pa yan anaddaanak iti interes a dumngag iti programa yo. Idinangagak asaan la agagangay apadas ting kay ikan biyag no dikat agbalbalinan adalan dayto a programa yo tapno mawaknitan ti panunot dagiti kakailyan anaallilaw kang runaan dagiti adda iti proseso ti pannakaallilaw. Ilingad naklaangan itinagan a Joseph kat iti agdama agtrab-trabaho ak ditoy Dubai. Nasakit a panunutan manang ngem ulila akon ademang. Awanan amok a kakabagyak. Manipod ngamin na addaanak itinakam, day di lolak laangan ti kadkadwak, aging ga anakagtengak iti kolehyo. Kadagidi a panawan managsaksakitan day di lola. Iso akayat kuman wano saan, ingka gumak idi tinagsapol iti part-time job, tapno masuportarak ti panagadal ko. Ti pagkasapulan mi nga aglola, kang ronaan, ti agas, para iti daydi lolak. Apok, makaambukan amangan ha. Dapay dabati amakan ijay lamisaan. Di na ka din pagdanagan, Lola. Siya konti makamu. Ay pasinsya kan apok, tadi ka masikaso. Ikagkagumak, talaga maditiriknak. Lola, awan anyaman na ko nakmet. Kan maysa, si katerumbol nga sa asikaswak. Isa mabalin ka di. Di na ko man pampanunutan pa'y. Makaamu ako ni tibagik ko naklangarudan. Nalangarod apok, makaamu kang arudan. Ingka manganan tapno makainanakamutan. Amo ka nabannog ka naggapo ijay universidad kaniti trabaho. Wan Lola. O sige, agina na kayon. Maturog kayon, tanapagtumar kayo matanita agasyo. Sana rumbang nagpuyat kayo. Maturog kayon, tapno inton bigat, sumayatan tirik na ayo, ha? Sapay la ko maapok. Ay, no apay mat nga minakalaatan aking mapsutak. Imbes ko matulugan kapay para iti panagadal mo iti kolehyo. Ala ni Lola, imbagak lang aroda na saan kayo kuman nga agpanunot iti kumkumpormila dita. Maturog kayon, tapno makainana kayo. Kat sumaya at matantirik na ayo inton bigat. O Lola, inkabil ko amin ni tilamisita dito'y abay ti katreyo dagiti makan. Kasama tanto'y prutas. Iti kasta, saan kayo na marigatan na mapanidji kusina nung mabisin kayo? Ay, Joseph, apok. Sumreg ako ni Universidad, Lola. Marabianak man niya agawid, ha? Masapol nga minasumreg kak matlaang iti trabaho kalpasan dagiti klasik. Ay, nakakaasi ka, napok. Lola? No saan tala kumamarigrigat? Saan ka kumamag? Lola, anya ka kadi. Saan ko man atila pampanunutan nyo? Di agdanag. Ikagkagamakmot sa lukag. Tanong makalpasak iti panagadal ko, agsapula kadagos iti trabaho.
Ikagumakapasayaatan ti panagbiag tayo, Lola. Tapno makaginawa kayo maten. Joseph, apo. Pasensya kayon, Lola, ha? Masapula panawan kayong agmay-may sa diti balay. Awan mat ngamin ti baal ko amang tangdan ko may timang kadkadwa kan mga sasikaso kada kayo. Ay, unay ka na iya. Basta igaon mo ti agadal. Tapno sumaya at to ti masakbayam, Joseph. Laglagi pam akanayon dagiti bilin ko ken ka, ha? Wen, Lola, sana bale, tagawid a kadagos sinton rabi, kalpasan ti trabaho. Tapno maasikaso kayo pay. Ipatpatag kayo unay-unay, Lola. Apay nga takas ti tiriknak. Apay asa na pulo sa mapuna si ti panunot ko ni Lolak. Ay, manipod pa iti universidad. Kabayatan ti panagklasik. Aging gayta nga daakon ti trabaho. Nilatan Lola ti mapampanunot ko. Kumusta nga tan... Ay sus, awanin. Nabuongon tinatnag abaso na dusag ko. Anyamat tan. Sigurado ang maikaltas man ng tibayad dito iti maswildok. Tinasayahat. Lalo sa akong dito eh. Amang ano danto pa'y masugat kadag iti kakadwak nga umay dito yung kusina ti pa ka na napagpapaayak. Anay ko. Unay mo tinamalas ko ita. Nadunor akong gapoy ti reduma tinabuo nga baso. Anya nga tanday ti mapaspasamak kanya kaya. Apay akastuya kita. Lola, andakon. Lola? Narnikan mat gaya man ni Lola. Sapay nakapigpig sa titimag ko. Naimbaglakit din da sana nakariing. Ay sus, prutas sa lang tikinan ni Lola. Saan mat ngamin anak ko titiin sa ganak itay bigat akanan na. Tinasayaat. Idalimanag kong dagitoy. Agore ka. Apay nga kasta tilangan ni Lola nakaturog. Kasta saan mo tinyagang angas? Lola? Lola, agrain ka kuma. Lola, pangasim to agrain ka. Lola, Diyos ko, talaga saan ang nagangangas ni Lola? Natayan ni Lola. Lola, aping pinanawan nakmatan. Kasanuwag paitan, Lola. Kasanuwag guntawan kamatan.
Madama nga daak iti may kadu at tukad ti kolehyo, idi pimusay day di lolak, akakaisunan akad kaduak manang Emi. Kasanumat ngamin, kayat ko man nga ipaagas day di lolak, kadagiti panawan nga isuk at masakit, awan mo ti umdas agastusek apang pa-ospital ken kuana. Ken sigurado nga agkad-kad matlaeng, gaputaan muna nga agsalsalo kagak, tapno ada aramatek para iti panagadal ko. Nalaos ti panagladingit ko idi pimusay day di lolak, nang runa kat agmaymay sa akon. Awanen ti kadkadwak, ta iso lang arod tinabangunak akabagyak. Nadagsan man ti barukong ko, ken napalalo man ti rigat ko, ingka gumaak tinagbiag nga agmaymay sa. Naimbaglaengen kinunkunak iti bagik, taadda ti balay ni lolak anapanawan na kanyak, kat adala ta libre apag naedak nga uray kaskasano. Intuloy ko nga rod tinagbiag nga agmaymaysa, kat kagiddan ti panagsaet ko nga agadal, ti panangikagumaak matlatta nga agtrabaho. Gapo takalpasan dagiti oras ti klasek ti trabahok, masansan nga rod, amarabyanak idi nga agaw awid. Ikaw mataglawlaw ti lugar mi ita. Nakasipsip nget. Alas 9 lay ti rabi eh. Ngam kayarigan na parbangonan. Tawan mo tinapulos ti nakasilaw abalbalay. Saan na kas iti sigod? Ano kas to yung oras? Nalawag pa'y laeng. Kan saan na makapaalyaw? Tado pa'y lati nakasilaw abalbalay. Ay, sigurado nga epekto da ito yung tagwarwara sa damag, apa nagbasak-basak dagiti ibagbagada ang makakanigid a grupo nga graira ita diti lugar mi. Nakabot-butengan na talaga. Nangro na pa'y tagdinamo. Diyak nadlaw nga daghayam tao iti day ta banda. Iso ti nagsigam. Nakasipsip ngat-mat ngamin. Diyos ko, saan lagay magmaymay sa titawa nagsigam? At nakakadwa na. Aduda, anya taramida kita. Ang panunutan ti aglipas. Sana. Sigurado amay sagmak kalaan. Anya ti masapul yung kanya kapo. Saan tak kumadangran? Armado kami amin. Iso adi kala na nagbidton. No kaya't mo nasayat ka. Sana po. Sana ka umingar. Masi kayo kumakanyak. Sana ka lumaban. Nasaya at met no kasta. Ala, agukuyog tayo nagdiretso iti balayo. Ha? Anya ti aramidin niyo iti balay mi. Mamuam to. Apaman na makagteng tayo ijay. Alan, mapan tayo. Ayan, tay bakit akaduam nga agnanaed ditoy. Ha? Agmay saklang nagnana dito apo. Awanan day dilawlak. Agdua bulan ng sipot diti pimusay. Binalagan kameten. Adi na kami alilawan. Saan ka di? Ngami, may sagmak kalaan. Agsasawak kitipod no apo. Pimusay yan day. Maasi kayo kanyak. Sanda ka dangran. Kasyandak kuma. No di mo kaya timadangran. Ibagam nga rod no sa dino taayan ni Lolam.
Kasandak ko ma. Ka di nga espiya ti gobyerno ti apong mo bakay. Isu nga ibagam no sa dino ti ayan nga. Awan dahil ti lola ka mo. Kalagagaya manatangkan ti ulo man. Kakadua, suki-sukan nyo ti impero abalay. Sapulan nyo dahi bakit. Wano oray anya dokumento amang ipanagnak. Adag ito atat tao ket espiya ti gobyerno. Ala, sukimatin nyo ti impero abalay. Diyos ko, kasandak ko ma. Pacheck ka mo yung hawan kinapod na ti papabasol dahi di lolag. Uray dadalin dami ng ngarwatan mi. Awan ti masarakan tang ebidensya mang panaknak nga espiya dahi ti lolag. Saan matapod na dahi jay? Saan dala ko mama panunod tagpamaran? Nga ta nasarakan da nga ebidensya iti papabasol da iti dahi di lulag, Diyos ko. Ta sigurado pamkutan damatan da ita. Anakarkaro pa yamang dangran kanyag. Hindi na kumapaypayan, Diyos ko. Kasyan na kuma. Saan daw ko mama panunod tagipakat iti peking nga ebidensya? May papaniti pagpagada nga espiya na idilulag. Saan ko ba, Diyos ko? Pangasiyo ko ma. Tulungan na ko ma, Diyos ko. Kasanag. Di na ko mabaybayan. Pangulo, agsasaon sa itipod no day tang agtutubo. Talaga nga awan dito bakit. Kan may sa, nakakita kami kadagiti ladawan amang panagnak at talaga na tayon ti bakit. Naitabunan. Kasta ka di. Ebidensya. Dagiti dokumento amang panagnak nga espiya ti apong naabaket. Dahil tati kasapulan tayo. Nasukipan pintintero balay, Pangulo. Ngam talaga nga awan tinakita mi. Oh, Anya itantera mi doon tayo, Pangulo. sana mabalin ngawan ti magimulan tayo iti ipapan tayo dito Pangulo, alain nyo ti amin apakairanudan tayo. matungpal, Pangulo. Kakadwa, alaan tayo ti amin na mabali na pakairanudan. Sige. Agyaman ka, tanapanagnagan mi nga agsasao ka iti pudno. Imbagagmutan ka da kayo, apo. Isabang nga siyo kuma. Sandak kumatangran. Kasandak kuma. Dahito iti tandaan. Saan ka nga agkamang kalag iti pulis? Araramidan mila ang tirumbang para iti ideolohiya. Amin dagitoy kat para iti revolusyon.
Iso adi ka agkamang kadagiti otoridad. Naawatam? Wala po, wan, sana nga gipulong, sana pulos. Rigan na dinalapos tinapig sa abagyo ti balay mi iti day dinagawanan alolak manang Emmy. Gapuday ta iti panagsukain dagiti makakannigid a grupo. Nadadael ken nabuong ti amin nga alikamen a napanawan day di lolak. Nagkaiwara dagiti kawas ken dadumapay. Gaputa amin a nasarakan da a nakaikabilan dagiti alikamen ket sino kainan da. Ngam awan metlaeng tinagimulan da manang. Tawan mat talaga ti kinapudno ti ipagpabasol da iti pimusayen alolak. Isu na laang tasakbay a pimanaw da, inala da ti ilemlemang ko nga ururno nga akwarta a para kuma iti matrikulak. Ultimo dagiti kama, tugaw, ken aminen a pakairanudan da saan da pinakawan. Inala da amin sa dakto pinangtaan ajak kano agipulpulong kadagiti otoridad. Nalaos ti pungtot ko kadagidi akanito. Nalaos ti sakit tinakam ko manang. Iso akabigatan na, nagreportak iti barangay. Nagbalin kamat gayam a biktima dagiti makakannigid a grupo. Anya ti kayat ti asawan, Kapitana? Saan la asika ti nakapasamakan ti kasta, Joseph? Addan dagiti munaken ka nagbalin a biktima. Nagasat ka pa ikit di, ta saan ka naipada ka dagiti daduma a biktimada. Kapitana? Ti daduma a nagbalin a biktimada, inuluyan da. Diyos ko. Day ta ti kinapudno, Joseph. Madaman ti investigasyon ti kapulisan, maipapan iti dayjay makakannigid a grupo. Kapitana, tulungan da ko mga agkamang kadagiti polis. Nasken nga i-report ko tinapasamak kanyak. Talaga day ta ti rumbang a maarami dita. Sige, kuyugan ka kadagiti pan nakabagiti lintag. Saan arumbang ayalang-alang ti dakas nga arami dayjay a grupo. Masapul nga aggibusan ti kinadakas da. Sayat mo ta si tuturot ka nagkamang kada kami. Tapno report mo ti naramid kan ka dagiti makakannigid a grupo. Kinapudno na, sir. Nalauslat ta di buteng ko nga aging gaita. Mawatan ka. Ngam kastoy tarumbang. Ti idanon nyo kada kami apan nakabagitilintag ti kinadakas nga aramid dagiti atat tao. Tulungan da ko, sir. Pangaasiyo. Masapul ang makamag dagiti atat tao. Di kagdanag. Aramidan mi ti amin na kapaglan mitap no maaresto dagiti ama nagdakdakas. Kat mamimpinsan na marpoog ti grupo da. Saan nga itulog ti gobyerno agtultuloy ang makapagdakiwas dagiti kaskadakwada. Gaputa sigurado saan tayo ang magunod tinananay akapya. Noong tultuloy mo't ang makawaywayas na. Sir? Gayam, Joseph. Masapul apirmam ti salaysay mo may papan iti napasamak kan ka.
Kat mangnamnama ka nga aramidan ti gobyerno ti amin, tapno mabimpinsanan nga agibus ti kinadakas dagiti makakanligid a grupo. Agyaman Diyos ko. Oray kaskasano. Nakaisimpak matlangan dito o nagtibalay mi ti day di lolak. Medyo nabayaganak mo't anagidalimanak. Kan nagdalos ka dagiti na buong akagawaan. Gapoy tinagmading aramid dagiti awan ng... Umay ka di! Ano ti? Aramidan nyo kanyak? Binalagan da kayo di. Kinunami, adi kagkamkamang kadagiti pan nakabagiti linteg. Ngam natangkan ti ulo. Sandak kumadangran? Maasi kayo kanyak? Sandak kadang... Uno asan kayo nga espiya? Iti dahi di apo mo bakit? Ngam gapu iti panagkamang mo kadagiti pan nakabagiti linteg. Gapo iti panang ipulong mo kada kami. Nalawag akabusor da ka. Takakonsabos mo tayo gobyerno. Iso arumbang la adosaan da ka. Kakadwa, dosaan nyo da ito'y akakonsabos ti gobyerno. Matungpal, Pangulo! Joseph, Barok, Joseph, mangmangag na ka di, ha? Kapitana... Siyak nga, Rod. Naimbaglaangan, tasaan da ka nga inuluyan, Barok. Kakapsutak... Sakit... Intero... Abagi... Gapuday ta, iti panang bugbugkan kadagiti makakanigid a grupo. Nakaro dagiti donor as sinagrap mo gapo kadakwada. Impaayan da ka lang iti first aid nga masapul ang maipanda kay di ospital, Barok. Imbaon kon tay kagawad akadwak ang mapanmangala iti aramatan tayo alugan. Masapul nga ipanda kay di ospital. Masapul ang mataming ka, Joseph. Pagarup ko idi no kanibusan kon manang Emmy. Ngam nakapuutak kabigatan at amtamingan dagiti opisyal iti lugar mi. Nasakit man para kanyak, ngam talaga ajak kinabailan ti simrek iti pagadalan ken nagtrabaho iti sumagmamano nga aldaw. Agingga iti namin pinsanan ana ikatak iti trabaho, gapo iti napagtengko. Kasaruno dayta tinamin pinsan meten ajak pan nakaituloy iti panagadal ko
Agingga iti namin pinsanan a nagsardengak. Gapu iti aramid ken sinagrap ko kadagiti makakannigid a grupo. Gapu iti dayta manang kinaykayat kun ti madayo iti lugar mi. Kalpasan a nailakok ti balay a napanawan kanyak daydi lolak. Ket nakagtengak ijay syudad ti Manila. Iti kaaddak ijay manang saan a naigagara a naduktanak no kasano ti sistema ti panagrekrut dagiti makakannigid a grupo babaen iti unyon ta iti nagtrabahwak idi ijay syudad ti Manila al-allukuyan da kami ako mapeng kadakwada ngem saan dakon a maalilaw pay gaputa amukon ken siya kon a mismo tinagbalin a biktima ti pudpudno nga aramid da. Agluplupyas tigura iti barukong ko para iti dayjay a grupo manang Emmy. Agsipod ta namin pinsan ari ni puog dati kakaiso na anamnamak a makalpas wenno makaturpos iti kolehyo. Amo katong palbiag kon nga imutan ti trauma agapuanan ti killo a pamati ken awan kwenta na nga ideolohiya dayjay a grupo. Agingga iti naikanak iti gundaway nga agabroad manang ket agingga ita adda akpay laeng ditoy Dubai. Agyaman na kiti panangidrama yo iti pakasarita ak manang. Toy pagayam mo, Joseph. Joseph nalabes ti kinaulpit alinak ammo manipod kadagiti manangan lilaw ken nadudursok akameng ti makakannigid a grupo. Naimbaglaengen tawan ti dakdakes a napasamak ken ka ket saan ka naipada kadagiti dadduma a biktimada. Namnamaem a makaipaay pakdaar ti inkain-salaysay tapno saanen a makaalilaw pay dagiti grupo akas kadakwada. Ket sapay lakuma tamamin pinsanan nga aggibos ti dakes nga aramid da. Alakastan pagayam ko katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo dito'y programa tayo. Dagiti tugo iti dana ti biyak. Tintun mapunas dito'y lagi dagiti naglabas asaan kan panubo liday kan ragsa isu